Pamirsa, Pesta Kesenian Bali kaping 47 nénten wantah nyuguhang sesolahan seni, nanging taler kadagingin kriya loka utawi lokakarya. Lokakarya puniki ngunggahang unteng indik joged bumbung Buléléng. Lokakarya inucap magenah ring Kalangan Angsoka, sané kabaktayang olih I Nyoman Karisma Aditya Hartana, ngeninin bantang sané kaunggahang sakadi kapurwan joged bumbung, panglimbakan joged bumbung ring Buléléng, nyalahin saking kapenarian tur wesanan musik iringan majeng igelan joged bumbung ring Buléléng, saha panglimbakang struktur tari joged bumbung ring Buléléng. Ritepengan mangkin, igelan joged bumbung akéh sané nénten anut sareng pakem, sané kautamayang etika ring sesolahan. Tios wantah masolah, nanging tetujunnyané sida nyuguhang igelan joged sané nglangunin tur ngedautin. Itu mindsetnya sekarang. Oke, jadi itu tidak salah karena memang apalagi joget bumbung yang sekarang itu sudah banyak mengalami ya perubahan, ya perubahan dari segi makna ya, dari segi makna. Nah, penonton yang ditunjuk itu tentu dinamakan dengan pengibing. Jadi semua penonton di sini kalau menonton joget bumbung berarti dinamakan calon pengibing. Ya, bukan penonton, calon pengibing. Karena akan dicari oleh penari pastinya. Lokakarya puniki kasangger meriah olih penonton tur kasaksiang langsung Profesor I Madé Bandem, sané sepisanan pinaka kurator PKB kaping 47, saha naenin tedun ngibing ring lokakarya sané kasokong olih Sekaa Joged Wahyu Ulangun Desa Nagasepaha. Indrawan, Bali TV.